Хасго гьаб заман, диналъул вацал, Аллагь гӀемераб заман буго. Цинги дол нилъер чӀахӀиял чагӀазул бугеб гӀадат буго, нилъер умумузухъа. Дозул букӀуна рокъоб кидаго цо къор. Дос щай доб къор гьабулеб? ВачӀарав, жидецаго квине, дол кванадилан рукӀунел чагӀи гурелъул, вачӀарав чиясде кьезе жо букӀуна дозул бахчун тун. ВачӀани цо чи жаниве, дозе чӀе, дол нилъер умумуца, чӀахӀиял чагӀазул бицунайин дун. Досие квен кьол, цо цадахъ наски босичӀогун дос дов витӀулар. Щиб букӀаниги кьола дос доб. Гьанже доб молодёжалъул гӀемер додинаб гӀадат батуларо. Цинги доб умумудасан доб жо босе ккола, диналъул вацал, нилъеца. ВачӀанищ кӀалтӀе чи, чай кьун батичӀунани, батӀаго цо щиб кьунги гьечӀи, цо чи чӀого витӀичӀунани, досде доб балагь нахъ чӀвайлаха. Хасго гьарулеб жо букӀуна доб къватӀир васал ругел гьаб заманха. Доб Украиналда нилъер диналъул вацал руго. Дол умумуца щибаб къое 50 гъурущ кьунги доздасан садакъа гьабе. Гьадаздаса гьадаб балагь нахъ чӀваз. БатӀаго 50 гъурущ гӀемер жо гуро. Цо ищун дагьаб 50 гъурущ, дов доваса нахъе вачӀинегӀанги. Дов Делимовалса диналъул вацас бицана, дица цебеги бицун букӀана, доб Афганистаналде вас ккеда дой досу эбелалъ. Щибаб къойил гьабун квен кьолеб кӀунго садакъаде. Дос абун буго нахъе вачӀараб мехалъ, живгун вукӀаро, жив вукӀан нахъе чи вачӀунеб бакӀалъа вачӀинчӀин жив, цо Аллагьас сабаб рекъезабуни. Гъодин сабаб рекъезабула Аллагьас. Цин кьолеб жоялда, диналъул вацал, гурхӀунге, мадугьаласе кье, вацасе кье, цинги яцалъе кье, мискинай яс ятани ясалъе кье.